Stari, musao si. Nego mala, di idemo mi? Jel vidiš ti što tih svojih sisa, a? Kamen. Kakav kamen, jebem ti. Vrijeme da posjetimo Nemanju, dečki. Nemanja, ne se sjećaš, majstore? A, gotov si. Nemanja, ti si. Reš. Nemanja, di mi je San Andreas koji sam ti dao? Koji San Andreas? Aj, nemoj sad, jebote, kod tebe. Ček, trebam kupit nešto, jebote. Ajde, idemo, pokret, jebote, za šta vas ja plaćam, idemo na Srpski Brod danas, ajde! Eno ga tamo je i jebem mater koliki je. Pucaj, želim sve na njega! Lokaj! Pali! Jebem mu mater, niš mu nije, šta je ovo? Bacajte bačve! Spuštaj jedro, bježi od njega, nemoj! Lokaj! Ne, skrbi, nemoj! Totalno nismo umrli, sve u redu, momci. Ej! Idemo na njih! Koželik! Pokušat će Sulejman. Sulejman je brži. Šta je ovo? Ne možeš svaki dan samo ići u okolo i razbijat. Trebaš nekad i malo uživat u šetnici. Skupljam stare mačeve! LOL! Koji njemu kurac? Jebote, kaj me svi napade u ovom gradu, jebote, samo zašto nosim crni kaput ne znači da sam ja šameni crnac! Tako je, reci mu! Jebote, tu nema nimalo poštovanja! Neću s vama igrati Clash of Clans! To ti je rapoštvo žene, Denise! Mogu još latat ovdje? Ej, dečki, pogledajte ko mi rođendan, koga boli kurac? Pa nemoj tako. A koga boli kurac? Mater! Koji kurac, frajeru? To je zato što mi niko nije čestito rođendan! A kak da ja znam da ti je rođendan kad nemam jebeni Facebook? Pazi ovo sad. Ništa osobno, macane. Vidi ovu ribu, a? Jebote, pa prvi put ju vidim. Otkud ti? Evo tu su ulice. Jebote, smrdi malo. Easy, bre! Low! Pazi ovo sad, hej! Vašćanska ploča. I did not hit her. I did not. Oh, hi, Mark. Ne, bako, ne idem na misu i nisam dobar dečko! Kako me izmorilo. Ovo veličanstveno pustošenje.